o ile a hlophisa selallo le hwatateng. Metsotso ke robedi ona jwale ka morao hora ya borobonga. O tla mphumana ho marangrang a Lesedi FM. Ke teng mono ka otloloha. E re pele ke a kae kapa kae. Ka hara lenaneo lena la hao. Ke re wena ya hlokahalletsweng PP. Modimo no wadimile mme o boetse o latile. Lefu ha le tsebe kalendara. Lefu ha le tsebe hore na o tswetswe neng. Lefu ha le tsebe hore o le siya. Ha le fihla lefu le a phamola le a tsamaya. Lefu ha le na letsatsi la phomolo. Ha le tsebe le hore kajeno ke Sontaha. Ha le tsebe hore ke Moqebelo. Ha le tsebe hore ke Labohlano. Ha le fihla le a phamola le a tsamaya. Motho e motle, ngwaneso moreneng, Modimo o etse hantle. Au tshedise ka dinako tsohle. Au pepe phumule meokgo. Ho tshwarela. Le tshwarelane. Le tshwarelane. Le tshwarelane. Modimo le fe ntho e kgolo. O hlophise mokete ona o moholo ka hare ho lelapa la hao. Mokete wa ho tshwarelana. Series kajeno. Kgaleng heba le petroleum jelly e tjekile ka lekgala bakeng sa letlalo le salang le hlwekile le mongobo. Bontate le lona batho ba kutang kgafetsa tshepa makgaleng e a thusa bakeng sa leshwata ditlapedi ho omella le mathata a mang a letlalo. Tshepa makgaleng heba le petroleum jelly bane e ka bolokela tjhelete ka ha e theko e bobebe e tlase e kgonehang ka boleng bo hodimo. Hopola ha e se makgaleng ha se yona. Makgaleng heba le petroleum jelly. Lo rapela. Ha maikutlo a hao hey. Lebala tsohle. O ye ka tlung ya thapelo. Ha ko lebohle. Wena sithati ke bona ka mo le kenang ka teng kwano ho marangrang a Lesedi FM. Ke a o bona Grace. Ke a o bona le wena Neo. Ke a o bona le wena Anthony. Ke a o bona le wena Jimmy. Ke a o bona Palesa o seng ha letsatsi lena. Ke a o bona le wena Hlekgotso. Ke a o bona Paulina o seng hona. Angie. Ke o shebile Sithati. Ke o shebile Bokanga. Le wena ke na le wena o Lesedi FM. Ke bona ka mo le kenang ka teng Dexwa. Ke a o sheba mne ko o shebile Hondara. Ko o shebile monna hona jwalo. O Nombu no bantiwa. Le wena ko o shebile o seng wena Xolani. Ke a o bona o seng wena Karanana la Makgulong a Matala. Ke leboha ho menahane Modimo motle me Modimo a rateha ka nako tsohle. Dumi mkokstata Karanana la Makgulong a Matala. Monnenwa ha bina ka nako tsohle. Ke kutli moya wa ka o tsamaya mo sa tlamehang ho tsamaya teng. Mme o kgutliswa ke lentswe la hae. Maemo a bophelo ba hao a utlwahala. Maemo a bophelo ba hao le ha o ka ba thata jwang. Wena ngwaneso ya theola meokgo. Wena ngwaneso ya utlwile bohloko. Wena ya tabuile maikutlo. Le wena ya tsabredi ko shebile maki wa sefuthia. Mamokete dumela o seng hona. Tumi mabocha. Le wena Margaret. Ke na le wena mna biki wa sekete. Matona ko Margaret leboa.
ke na le wena kharana na ola Makgulong a Matala ke bona melaetsa ya lona ke utlwa melaetsa ya lona Georgia Refilwe Kethiwe ke bona melaetsa ya lona Thabiso monna ke a o bona o ke mmila o mosesane wona ena ke khoro e patisaneng Thuso Motaung metsotso e 25 pele ho hora ya 10 ke totobela hona mo jwale ke tla ditabeng tsa ka jeno tseo ko tshwaretseng tsona ka jeno ke lena le nnaneo le re ho moshimane hey skantshantsa le botlolo le tsamang le kwalwa ka dipaniki wena le bulwang ka dithipa le bulwang ka meno le bulwang ka direte le bulwang ka menyako ska leka ska ra so nkga sakarete o tla nkga sakarete o bua le nna ha ka mona wa bua ka mo buang le nna ka teng wa utlwa moshimane wa ka o tsebe hore ha mantswe ya bona ha sa fetoha motho a sa bua jwalo ka o kula utlwa pera ha sa bua jwalo o tsebe hore ntho e teng o tsebe hore ntho e teng ho ya ka moo ke mamelang ditaba tsena ka teng Motaung ye tshwara mabenkele Empa dikgwebo se ka itshenyetsa nako le patala le mosebetsi ya kgonang tsohle ha bayo empa ke tla le jwetsa hore ke e teng ke Kia K2 700 workhorse ke matula hohle e matla mme e a tshepahala hodimo ha moo o fumana cashback ya 40,000 rand ke molekane wa kgwebo e o sa le mo emetse bophelo ba hao kaofela lolla maemo ka Kia K2 700 workhorse etela Kia e haufi le wena ho fumana test drive hona le dipehelo Kia, movement that inspires. go yeah Pale ya leseanyana mojalefa e kakatletse menyetla hadi tsatsi la hae la pele high school ha etsetsa homework le rate na tekesi a bela masimo e kgalemo ya nkgono wa hae tsena tsohle di re fihlisa motsotsong ona re nka leeto jwale nnanong la Makgulong a Mananeo la hao lena ke lenaneo la hao lena Your story matters absa mofani wa ditshebeletso tsa ditjhelete le wa mokitlana ya molaong hlomo atamele re tseba ho nka leeto la bophelo le yena re tseba ho mo hodisa ka tsela e nepahetseng ha ke mosheba ke mamela taba ena moshanenwa le maratong ke mmona o sakene ke khona se ba ile ba mo mmeta jwale ba ile ba mo mmeta mo a tswang teng memmetong o bona ora ha o kena ka hara muru hona le dintho tse o tlamehang hore o be le tsona ntho engwe e o lokelang hore o be le yona ye kgolo ke lehlaka le jereng motsi ke lehlaka le jereng motsi hobane lokela hore o be le mollo ha o ka etsahala o lahlehe morunguna lehlaka lena le tsebe ho thusa ha o tla moshimane wa ka ntho engwe ya bobedi ha o kena morung o tsamaya morung o lokela ho tseba hore na letsatsi le ho kae
o lokela o tseba le maru ka mo maru a emeng ka teng. Ntho e nngwe hape o tlamehang o itsebe, o lokela o tseba botjhabela, borwa le boya le bophirimela. Ai Maine, ke tla ho wena ha ke etsa tjena ngwaneso. Ke tla ho wena Mofokeng, ntate o tlile bohloko, o ruta mora, o re monna morung o lokela o tseba le sefate se na le ntjhefu, o lokela o tseba le sefate se ratwang ke dinoa. Tlohela o tla bila pela ka mona jalo ka radiatara tsena tse tshelwang matswai, tse tshelwang di-chilisi. Tlohela o tla bila pela ka mona motjhema, wa utlwa? Ke batla ho ruta bophelo. A re sheba mona wena panaki. A banna ntate o sa halefile haholo. Ko bana ile a re ho mora o ntshwantsha le mabotlolo a kwalwang ka dipanaki wena. Acha mola gagata le kgolokgolo. Mofokeng e motle ngwana Chief, o tla tlameha ho palame dithaba, o tla tlameha ho palame dithaba, o tla tlameha ho tshele dinoka, o tla tlameha ho tshele mawatle ho so ho le hobe faleng sa Makgulong a Matala ntwa ya lwana. Ntate o menne di mo jwale o bua le moshemanenwa, o tla bila jwalo ka hlama e lahletsweng ka hara sota kapa e lahletsweng ka hara break flute. A re ngwanaka, ha o kena ka hara moru o lokela ho kgetha le tsela eo tsamang ka yona. Ha o le ka morung o lokela hore o kgetha tsela eo tlang ho tsamaya ka yona ha ntse o tsamaya ka hara moru ona. Ntho e nngwe hape o lokelang hore o itsebe motjhema ke monko wa difate, gore fate tse ding di nkga jwang, gore fate tse ding di nkga jwang. A re o tseba sefate se reng ha se beha hanyane fela, monko wa sona o feta le wa ntja e shweleng. Mo sheba moshemane o mo shebile ntatai. O qala o bona ntatai a bua jwalo, qala o bona ntatai a le jwalo. Ko rekela teki mo e se ile wena ya tsebang o tantsha le o mpheta. Ko rekela teki maobanyana mona so bile o tseba o tantsha le o mfeta. O tshisa le tapeiti ya ka teki wena ya tshata peita ke teki. Ke kgola moshimane o na reketse ntho mora Maine teki yane ya rona yane wa e hopola e ne re ha ba o reketse ha lapeng ha o tsama o sotheile jwalo ka thipa ya gale. Le nna o lena ke Makgulong a Matala mona re bua bophelo. Lo wa ngwanana o mmitsa dule mona.
yena eno a seng a tshwara di-weave a tshwara ntho a dule mona a ithute moruona o ntate a buang ka ona a se ka hopola gore taba tsena di shebile a buti ha e fela kapa ngwana bo fela kapa kgaitsedi le yena a dule mona ha o le tjena motho motle e re ke nke mabenkele Hona jwale o boloke ha boxa. E bongwana le Brooks Oros Original Orange Squash 2 liter tse tharo ka 99 ranta. Cross and Black Wine Tangy Mayonnaise 750 grams tse tharo ka 99 ranta. Se le fetsa go tsa feta theko tsa boxa. Jwale le wena o so ka fumana boleng bo ekeditsweng ho tswa MTN. Reka starter pack sefe kapa sefe sa MTN ho kena ho network ya dietelletseng pele mona Afrika Borwa ka jeno. Kenya SIM card ya hao ho smartphone sa hao sa 4G kapa 5G ho ithabisa ka data e ngata fela. Keri yona 18 gigs ya anytime data. 1.5 gigs ya YouTube data mahala. Ha o reka airtime ya 30 rand kapa ho feta. O ka iphumanela le 21 gigs ya anytime data. Mmoho le 3 gigs ya YouTube data mahala. Ha o reka airtime ya 50 rand kapa ho feta. Kena lebenkeleng la MTN kapa mabenkeleng a mang a kgethilweng ka jeno. Ho na le dipehelo. MTN. motho motle o tshotjolo Paul Keya monna ile nga ba le nna ha re tshwere mosebetsi moholo wa bua monna a bina monate ka tsela e makatsana ore mona ke mmusong wa dira ore makgotla ha o dikile makgotla rora ha o tswela pele empa o teng ya tlang ho fetisa mo o teng ya tlang o tsamaya le wena o teng ya tlang ho nka leeto le wena o teng ya tlang ho palamisa maqhubu o teng ya tlang ho beha ka nqane ho Jordane ha ko le bowe monna wena Paul Keya ka ntswile monate leno neo rakgwale ke o bona dumela ngwaneso mmoho le wena Khabele e dumela hle monna sibongile dumela mabong bong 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 ngwana Dlamini ke o bona monna Khabele ka mo ngotseng ka teng a ke leboa tumi mabocha dumela ngwana mabocha thobela mmo le wena Tebo khowa setlare dumela ngwaneso o manosi mnisia wena Thuso wa Motaung ke o bona ha ntso kena mona ho marangrang Lorraine Mary hello Mary molo wena papi Taunyane o Thabiso monna Makume dumela o seng hona kethiwe editabe o seng hona wena Makhotso phela ka khotso motho motle e re tle ke la tentate moruti Maine hobane ho batla ho lebima nyana jwale ai rekela temo fukeng e motle eno ngwana Chiefy rekela temo fukeng e motle eno ngwana Chiefy mofukeng Dr. Maine dumela phuka dumela mofukeng e motle dumela mofukeng aya nna ke tsuile moruti Maine ha Poka ngwana eno a ileng a hodiswa hantle ha ngwanelo a ileng a rekelwa mapaya mebalabala ka bona batlanga ba bulou kapa botala ba lehodimo kakata ngwanelo a pesa ngwanelo a utlwa hantle a antshwa fuwa dijo hantle a hola ngwanelo a na le lebitso lo batswadi ba mo fileng lona Maile ntatai ba ntse ba sa phetse ho mo hlaisa pela trone ya mohau wa lehodimo ba re ho modimo ha o ka mo baballa ntate mo apese ka mahlono modimo mo khurumetse ka dintle tsohle tsa lehodimo hola ntate Motaung ha ntsa hola oh yes phetho ya ibate ya fihla phetho Petro ya ikagela ka matla Joey ntate Motaung ke a tseba hore ka jeno re santsa re tshwere bashanyana hallelujah santsa re tshwere bahlankana amen re tsamaya le bona ka jeno le nananeng le leholo la Makgulong
Ntate Motaung ha ke supa re naneo lena ha le yone tshwana le lo. Ai. Naneo lena ha se lenaneo fela le o tlatsang ka matla. Ai. Empa ke lenaneo le buang bophelo batho ba bona lefu ho wena. Amen. Ke lenaneo le bonang tswelopele batho ba bona dintho tse o tantetseng. Amen. Empa ha o tloha lenaneo la Makgulong modimo o tlosa o tlatsitswe ka matla. Ntate Motaung a re ke re shebe mohlankana ena. Ha re tsamaile Letsatsi le leng tsatsi le le. mohlankana ena sa bua le ntatae. Ha, Mofokeng. Ntate Motaung ha bua le ntatae. Yo, Ona le nthonyana fela ye ke sa rate tjena. bua Mofokeng. Yena o sa batla hudile ka nnete, o sa batla itsetlwe. Amen. Ba bothata ke tsela ye wa buang ka yona. Ho jane re ha hola dinthong tsohle. Matala bukeng ya Luka Ntate Motaung kgaolong ya bobedi temana ke 52 le qhepe ke 816 816 ngwana enwa. Yo, moruti wa ka. Hey. Amen. Ah, Maine o reng jwale? Ai. Ka ka re o tshwara skefi le ntata. O etsa mshimanini. Moshanyana no bua le ntata e kare ba kgaodisana le ntata. E ka re ba neheletsana mabotlolo. E kare ba neletsana Ntate Motaung moshanyana na sa bua jwalo. Motintolonyana o etsang wena? Motaung korunyana e sele teng o sa tibitibisa lentswe tjena. O sa re mporomporo jalo ka dipere a re mporomporo. Ntate Motaung sa bua ka tsela eo a ratang ntho ke ratang kena. Amen. Ska ba o hola fela na me. Hallelujah. Ska ba o hola ha dilemo. Empa ngwana a nna a hole hlompho. Luka. Temana ke a mashome a makae moruti? Me Jesu. Ana hola tlhalefong le boemong le molemong pela modimo le batho. Motaung Bibele re bolella hore morena Jesu o nnile a hola. Ha, Empa ya re ha hola hlalefong. a hola hlalefong. A hola pela modimo le batho. Hallelujah. Ngwana ena bothata bo re bo fumanang ho yena dilemo tsona di ntse di hantle empa ha so ka ba a hola hlalefong. Bua Maine. Ha se na ha o bua le motho wa moholo o bua jwang le yena, ha o bua le ntata o bua le mmao o bua jwang le yena, ha o bua le bana beno e sita le tikoloho kapa setjhaba se o phelang ho sona o bua jwang le batho ba baholo ha eba a etsa ho ntatae. Ho jwang o moruti Maine, ho jwang ho Ntate Motaung. Ngwana ya tjhe re tshwanetse re mo kenye tseleng ka potlako. Ntate Motaung sa re ho ntatae a bua ka tsela eo yena a batla. Ntate hle. Ntate ke batla ntho e itseng. Kakata. Ntate ko Ntate Motaung ngwana enwa e ka ka ntatae ho na le ntho a mokolotang yona. E ka ntatae wa mokolota. Ika yena ke yena ka di ntatae ha so mo lefe jwale wa e batla ntwena. Ke batla. Ntate Motaung ngwana enwa ha kopi wa sa kopi. Bua ntate. Si unyereleng ho yona o teng moloko o jwalo o hanang ho ikokobetsa o iphahamisa. Kakata. Ntate Motaung ke re Hai. ke re tsunya re phelang ho yona moloko o teng o jwalo. Hallelujah. Ntate Motaung wa basha ha kopi. Yena ha tsa o hlaka demand. Ha. Go. Tsama Maine jwang. Ai.
kore mono ntate moruti Maine ha ba re Jesu o ile a hola hlalefong a hola le boyemong kore a go hlalose hanyane fela mo mofukeng Olala hore tsela ao yao a neng a etsa dintho ka yona e ne le tsela yao motho a neng a keke a kgona ho hopola hore a ka etsa dintho ka tsela e kakata Hare tswele Oh yeah. Hare tswele pele ntate Maine jwale re 8:34 ho Luka. Okay. Ntate ke batla ntho e itseng. Mama ke batla ntho e itseng. E ba temana ya 10 le nang le motso le monsere. Hona ho 8:34. Chapter 15 verse 11 ke ho yona le hona are motho wa o reng o ne ana le barra ba babedi e monyane wa bona a re ho ntatae ntate mphe karolo ya letlotlo eo e tla bang yaka Hore ngwana ya re buang ka ena e ska ba monyenyelepile ke ena enwa. Ai man Utlwana hore ho ntate ha re ntate ke kopa karolo. ha tshulwalo O re ntate mphe karolo ya letlotlo eo e tla bang eo e tla ba ya. hallelujah Utlwa e re ke se phete moruti Maine mphe karolo ya letlotlo eo e tla ba yak qetile Na yena ho bolela ho latela statement sena. Hona le karolo eo e tlang ho ba ho yena ha ntatai a tloa lefatsheng. Ha ntatai a ntse a phela dintho tse ka willing ha e sobetsa hae. Willie yona se yentswe hore na mafatla a bua jwang empa ha monga mafantsa phela ha ona tokelo. hallelujah Hobane mafa yena monga ona o ntsa le teng karolo eo ai abetseng bakapo eo bana ba hae ba tlang ho ifumana ntate Motaung ntho e nngwe fela e ba nnehang tokelo access ke mohlalifi hey ntate wa phela hore mphe Jwale ntate na o fapana le yena yo re buang ka ena. hey Yena ha ngwana a phahama ntate re ska nahana hore wena ke botlolo e kwetseng ka lepaniki. ke wena o skana na re ke botlolo tsena tsa o tsa dipaniki wena Tao mena phatla hore nkekebe ka idumella ntho ena. nkeke Ya hore o tle mona o tlo tla etsa dikopo ebile ha o etse le kopo o tlo batla ha ke na ho idumella. le khale A ke tsebe ke motswadi o fenye re buang le yena nakong ena bana ba hao ba ka le matswa ke ha o ba dumella ba batla dintho ka nako ya bona ba kakata Maine Tauna ke tsebe ke motswadi o feng bana ba hao ba ka tswa tseleng ha o sa ba kenye tseleng ka hore ba tsebe ha ba thole dintho ntate Motaung ho latela ditaelo tsa bona ba ba ta fumana ha dintho di lokileng ntate Motaung ke hlajwa ke dihlola kontse ding ho utlwa motho ngwana o ipolaile o na batla rekele diteki kapa dieta tsa label a di batla sa dikopo a di batla ntate Motaung jwale ntate enwa yo re tholang setshwantsho mona evangeleng ya Luka o fapana le ntate enwa or dula mona fatshe dula mona ntate ha sa eka letho hallelujah o re dula fatshe mona dula wa bona ha fela o ntse le tla samarule le wana ewe
ke makatsa re ke re be le tshebeletso e re bitsang ka gore ke parenting service. Hallelujah. Yo re tshwanetseng re hopotse batswadi o ka morata wa tsaya le yena empaneng o tshwanetse o tsebe moedi o teng. A tsebe gore moedi o teng. Moedi o teng Tate Motaung ha wa tshwanela o tshele moedi o. A se ha bo fatuku mona. Tate Motaung mona ha o iketsetse thanda ke hantate mo. A se ha bo fatuku. Tate Motaung mang ha iketsetse ka tsela ye wa ratang batswadi ha ke tsebe le o kae Limpopo hore na o KwaZulu Natal, Northwest of Free State, Freistata kapa Western Cape, Eastern Cape. Ntwere buang ke ena ke re ha o le motswadi. Yes sir. Ba motswadi. Hallelujah. Bela o tula ha fatshe. Ha. Aba wa maena o tlanga ba re jwang ho lokile Tate Motaung. Ha ngale. Ha ngale. Empa re se ra dumella tsela yo ba etsa dintho. Ye mo ngwana wa kwata Tate Motaung mai ka pondata a ba lo moqeka ha ngwana ka. Ah o ska kwata tshi. Hela Tate Motaung aba isetse dijo jale o tsebe ngwanena o fumana sebaka sa re hore ke fumane dintho. Ke etsa tshi. Ke pote ka mona. Ha. Tswara Maine. Se ka itshenyetsa nako le patana le mosebetsi ya kgonang tsohle. Khabayo. Empa ke tla le jwetsa hore ke eng e teng. Ke Kia K2 700 workhorse. Ke mathula hohle, e matla mme e a tshepahala. Hodimo ga moo, o fumana cashback ya 40,000 rand. Ke molekane wa kgwebo e o sa le mo emetse bophelo ba hao kaofela. Lolla maemo ka Kia K2 700 workhorse. Etela Kia e haufi le wena ho fumana test drive. Hona le dipehelo. Kia, movement that inspires. How Mandlovu makonya ha soloke. Hey Thandi, ha ke ikutlwe hantle le hano laka le bosula maoto le maqaqaile a rohile. Ho bonahala hona ke bothata ba sebete le diphiyo. Simpolele hore ke hloka ho nka meriana meng hape. Hona diphiyo tse ngata ho ama sebete le diphiyo. O hloka ho itlhwekisa. Ke ne ke na le bothata ba diuretes tse opang. Ke ne ka nka marothodi a vocal boldo sinara le nephrosolid. Nka e fumana kae boldo sinara le nephrosolid ya ha vocal. Di chemistry. Fumane moruti Maine ngwana yeme a o jwetsa ka mo ngwana itseng a na leng hona ka teng a o jwetsa ka mo tjena a o jwetsa hore yena ke ka etsa tjena o ngwana nyeo tjena ngwana o jwetsa nthodi ke ka o ntatar hey wena hey ska mpata dintho mona tse tlalang Vascomo man ska le ka wa etsa ntwe Tate Motaung tata we sa ntwe. Hallelujah. Tate no re tshwanetse re mo votele be na president ya rona bontate. A kena dumella ntwetšeng le khale ore yena ha ina ho etsuwa na pengleng ore nka nna ba dintho di a etsuwa empa e se la pengleng mona ke a o rata ngwana impa ke a o hlokomela ngwana impa ke a o apesa ngwana impa ke etsa dintho tse motswadi ya tshwanetseng ho di etsa impa ha o boso ka tlung wo ha o la yele ka tlung ka mona ha fela ntse le tla sana rule bona ho na le dintho tse ke tshwanetseng ke di bope e re mohlang o tswa motsotso jalo ka monna. Hallelujah. Ntate Motaung mohlomong lebaka la hore le bone dintho di ritsa bana ba tswile ka pitseng pele ho nako o reng jwale pele Ntate Motaung re bopella dintho bo pele re ba hlomella re ba fa dihlomo tsa bophelo ba sa kgetha hore re yena a Ntate Motaung a lo dula kae ha o dutse mo sa dula le mamang ho etsalang bophelo bo wa boratang Ntate na o dula fatshe ka dula fatshe ke shebile nako mo ileng teng hore ngwana ka mamela bophelo bophelo a se ntho ena ya hore ke batlang re bophelo bo jalo ka muru bophelo bo jalo ka muru ha o tsebe ntho ka muru. Hallelujah. Tshwanetse o ekele Maine philo bo jalo ka muru. Hallelujah. O tshwanetse bo ekele Ai man o hata hantle ha o tata
ka sele ha o phapare Au papi. ntate Motaung ha Hey. ntate no bua ntshwetibile Oh Maine. o re ha o kena karamuru o hloka la bona le lehlaka Ah. hoba lehlaka ha le siyo How suka. o sena lona o sena mollo Ka suka. hoba o ka sala ntate Motaung ho be le bothata ka moru Ah. ntwetso ka re bolella moruti Maine tlokwano Oh. ntwetso re bolella mo le hona teng Woo. ke ha re bona mosiu yentse motsollo Ah. ha o nyolo wa re ya tseba bothata botemmo Ah. ntate Motaung tatae o re jwale wena o tlo kena fela Kakata. o sena le totolo le o le tshwereng ka letsogo Kakata. o re monna e re ke ko hlomelle ke o bolelle ha o kena ka morumo tshwanetse o be le dintho tseo di tsebang Hallelujah. Whoa. Ah. Hela. ntate Motaung o na le dintho tseo jalo ka moruti Hey. ke ntseng ke di tshwaya ntateno ha bua le ngwana hae Hey, ya moruti wa ka. empa ke mo utlwa lentswe la hae le tia ka o ba thatanyana Hey. o tiisa lentswe ha o monna e soldate Hallelujah. jwale wa bo so tiisa lentswe ke eng Bua. ntate Motaung ke bona molaetsa wa ntateno o kena re ehlile motho e le buang ka ena ke nna Ah, Maine. o re ke bua tjena ke buiswa ke leqhepe la 543 Hallelujah. e leng ke re na 543 ke eng a re ke diprofobia chapter 23 543. Atsama ngwana chief. O re 543. Ha. Ke a ho lona moruti. $542, okay? Hey. Re shebe temana ya 13. Setimi ngwana kgalemelo. Le ha o mo shapa ka thupa. A keke a shwa. O tla mo shapa ka thupa e le wena. O lopolle moya wa hae nqalong ya bafu. ntatena re ke etsa hona mane ke lopolla moya wa ngwana ka nqalong ya bafu no hanke ke ka mokgalemela ka nnete o tla ya timelong O mo fa thupa ya leleme. o re ke mokgalemela hobane mona re bua ka thupa ntate a ska ba sa fofela phafa re bua ka tayo Ah, Maine. o shapa ka leleme hore ngwana ka nthwena ha ke ba Ya ke batle. ntate Motaung ko tla hlola pelo ya ka bane jwale o re bolella dintho tse kgolo o re ntate Motaung re ne re dule hona mo le bukeng eno re dule leqhepeng la 542 a re shebe temana ya 15 Hela ntate o etsa jwa o re isa ka jwale 15. Mora wa ka. Ke ye 22 ke be se ke tshwara 15. Bohlanya. Bo tlamelletswe pelong ya ngwana. Empa thupa ya tao e tla bo falatsa ho yona. ya botshelela re sheba verse 6 Ruta mohlankana e re nna banna Motaung o sa bona tje. Ruta mohlankana tsela yeo a tshwanetseng ho e tsamaya. Le mohla tsofalang a keke a kgeloa. ka qetellong ha bua le yena o no ile ho verse 15 ya chapter 23 a ko e bale ntate Motaung jwale Chapter 15 ya verse 23. Mora wa ka. Ha pelo ya hao e hlalefa. Pelo ya ka le yona e tla thaba. ntate Motaung ne ke re ke kwale lenane hona mona yena e khitlile manonyeletso a pelo ya motswadi e molemo
morawaka morawaka ha pelo ya hao e hlalefa ha o hlalefa pelo e tla thaba ha pelo ya hao e hlalefa moruti Maine ntho ya ntate ona a ellela ke pelo kore pelo ya ngwana ha e hlalefa Maine a eman ska etsa jwang ha ona ntho e batla monna eno Maine ore ha pelo ya ngwana shame e ka hlalefa ai bo Maine ke tsebe na ke moswadi o fe ai yo ke kopang a kene official page ya rona a ka re bolelle hore na o llela eng ho ba yena ntate hore morawaka pelo ha pelo ya hao e ka hlalefa ke a di bona dintho tseo di batlang empa pelo ha e so hlalefa ke shebile dintho tseo di etsang di paka hore pelo ha e so hlalefa man ntate Motaung ntate yena hore ke llela ntho e le nngwe hore mohlalefu le nkukang pelo ya ngwana ka be hlalefa Maine hore ke ka theohela le bitle e tshware tsebo ya tsa ditšhelete ka o mamela Old Mutual Edu Series e ba le Thuso Motaung mmogo le Old Mutual ka 2:30 bakeng sa o iphumanela tsebo ya ka moo o ka tsamaisang ditaba tsa hao tsa ditšhelete ka teng gore o fihlelle ditoro tsa hao tšheleteng go utlwisisa ka moo dihlahiswa tsa insurance di sebetsang ka teng go bohlokwa ho thusa ho nka diqeto tsa mantlha bakeng sa hao le lelapa o se fetwe mamela Old Mutual Edu Series ka jeno. How mandla vuma konya ha soloke hey Thandi Makgulong a Matala hano laka le bosula maoto le maqaqaile a rohile go bonahala hona ke bothata ba sebete le diphio eng simpolele hore ke hloka ho nka merene a dipitse tsengata go ama sebete le diphio o hloka ho itlhwekisa ke ne ke na le bothata ba direthe tse opang ke le ka nka marothodi a vocal boldo sinara le nefrosolid nka e fumana kae boldo sinara le nefrosolid ya ha vocal di chemistry 4-day price slash ya usave e khutlile hape ka disolo tsa selemo tse senang thaka boloka ho ya ho 50% nthong tsa mantlha jalo ka 5 kg ya Farmer's Choice frozen mixed chicken portions ka 169 rand 410 gram ya Lucky Star Pilchards ka 21 rand le 10 kg ya White Star maize meal ka 89 rand fela ke matsatsi a mane ditheko tse theotsweng ka labonele na o fihlela ka sontaha ha usave fela mo dijo tsa maemo di bitsang hanyane ka mehla ha pelo ya hao ngwanaka e ka hlalefa e se ya hlalefela ntho tse sotheileng e se ya hlalefela ntho tse nkgang tse o kenyang tsietsing Maine ntate Motaung mena tse kena e hlola pelo ya Maine man o bane ka jeno o thwe re aha bontate ba ka o sa hallelujah yes sir. Wa tseba Maine ntho engwe e keng ke bone jwalo ka ntata ile a bua ka moru a re o tsebele monko wa difate ngwanaka o tsebele difate tse ratwang ke dinoa ya moruti wa ka o bane o itse ngwanena o tshwanetse a tsebe menko ya difate le dipalesa tse fapafapane le dimela ha ntate re a dimelentse o impata bohlale kapa wisdom hodima ngwana hore difate tsena di fapane ngwanaka fate tsena di na le mosebetsi o fapane a ngwanaka hona le difate tseo ka jang ditholwana tsa hallelujah hona le tse tlare ha o ja tholwana ya yona letsatsi le kekela dikela hallelujah ntate Motaung tsa mo botsa bana ba rona bothata bo bile kae ba jile ntho ba tsa tshwanela Maine ntate Maine o fumana ngwana hona jwale ka re bua karananong la Makgulong a Matala ntatai kapa mmae ha tsebore mmo wa le nteng sekolong o dula le kgarebe o saentse ngwana motho mosadi wa hae mo ba se ba thatelana ka dilakane tseo ba sa di tsebeng le o di tseba tseo ba sa di hlatsweng le o di hlatswa
ba se ba phuthelana ka dilakane tseo sano tla ba entse ngwana ho tloa a ba phie ngwanena wa motho hobane o sa le bohlale ho feta tekane. Yeah. Hey. Hey. Monko wa difate ntate Motaung ha ketile ntate nore o tshwanetse o tsebe maro. O tsebe maru ha di tjena hlalosa. ai Maine O re ska dula ka ra muru e le hore ho tla pula empe. kakata Maru a tlotla thwathwa. kakata Ha eta ro tseba le letsatsi. oh Nako tse di ngwatshe ha iyo empa letsatsi le ka o fana. Shebile nako mai le ngwana teng re tshwanetse re etemane hore ntate na ha eta o bua le ngwana ena hore lodi e fapaneng ya dinonya se ba le medumo e fapaneng ya diphoofolo. Moruti Maine a kwetse feelwane o ko eteta ba yena ntate ye. yes Gore bothata ke bona ngwana bua Maine hle ntho e ka o thusang ke ena ke ha o ka wa lao. ha hallelujah Pota. Tena o itse o tshwanela o tseba letsatsi a tsebe maru ke dintho tse o di bonang ka mahlo. hallelujah Ha ke tla re tseba menko ha o e bone ka mahlo menko o e utlwa ka dinko. ka o kakata Ke re ntate yona o shebe na o re ntate Motaung bua Maine hle o re ntho e le matsang ke o ba hona le lera leo bana ba rona ba le dumellang hore le be teng mahlong ditsebeng tsa bona dinkong tsa bona matsohong a bona ntho efe kapa efeng ntate Motaung ntate yona hore ho ngwana hae bua ke batla o thusane. amen Ho na le ntho e tla nthabisa ke ha pelo ya hao e hlalefile. pelo ya hao ha e hlalefile. Ha hona ngwana ka rwa ka mmai kapa ntata e botho hlalefile. hallelujah Ha hona ngwana ya sebedisang di-drugs kapa dithethefatso bo hlalefile. amen Ha hona ngwana jalo ka o qeta o bua ya ntseng a thatelana le e mong ka dilakano bo hlalefile. amen Ha hona ngwana ya etsang ntho e tswileng tseleng a ba re hlalefile ya mong ke yona ntate Motaung. bua okay Ha romela molaetsa re wa ka ngwana o ntsekisa ebile o batla senotlolo sa ntlo empa ho na le madulang teng. hallelujah Ntlo ena batlang senotlolo ha se ya hae hallelujah ke ya ka ha kope moruti Maine o a batla o batla senotlolo sa ntlo o tsekisa motswadi senotlolo o tsekisa ke bua monga thepa hallelujah re ho yena ke batla notlolo sena hore ke nne ke jale ngwana ena o phela bophelo ba hae ntate Motaung ha re qeta ke ena hallelujah moraka Ntate Maine o ntshwarele mofokeng Dr. Maine ha ke kena ke bana molaetsa wa mme e kare le bua ka nna a ko jwetse ntate Maine hore na maobane ke thotse tlapa tse pedi tse tjhesang ngwana a ntsekisa koloi a re ha ntatae a sile dikoloi tjena a sore koloi tsena ke tsaka empa le yena ke koloi tsa hae ngwanaka o engwe ya di-university a ke batlo bua ke thotse tlapa e tjhesang maoba Maine re ko tloele o qetela Motaung ai se ngwaneno ai a re na le qeta ka jeno a re na le qeta re tla tshwanela re kope hore re ekeletswe nako Matala le qepela 548 yo ai 548 Lihlo la motho ya somang tataye ya nyedisang thuto ya mmaye makgwaba a molapo
a tla le honya madinyane a ntsu a leje. Ke kopa ke mamela nke ke toloke ke fela ka metsotswana mmedi. Liho la ya somantatai Yo ya nyedisang thuto ya mai. Kwana molapo a le honya madinyane a ntsu a leje. bua Maine. Temana yena e bua ka po. O na le mohlami yena ngwana eno. Dintho di tla pota bophelong ba. A ro kena mona ro ya kwana. Jwale tate Motaung temana na ha o e bala ke kopa ngwana ka maleng teng a utlo. Ha re bui thohako re bua lentswe la Modimo. Hobane tla ka ro kena mona dintho a di loko ya kwana dintho a the o kena ditulong tse fapaneng hobane le khwaba se le ho ntse pono ya hao. Me madinyane a ntsu a sajele leihlo la hao. Kakata Ye mong tla ba nahana hore o lowe. Ye mong a keke a fela ho ya kwana le kwana a ilo batla ho etsahalang ka bophelo ba hae. A the bothata bile ba hore o nyedisitse mmao. Hape o lahlile thuto ya ntata. Ke a tseba ntate Motaung hore re bua le bara ba rona. Hallelujah. Ba o re ho bona o na le monyetla wa bobedi. Hallelujah. O na le re moruti Maine ntate Motaung thuse. Oh yeah. Ha ke khone ha ke etsa ka bo motile ka lahlela. Ha re mo thuse ntate. O na le re ke batla o khutlela re tlo rapela le wena. Tsara se le moya sa hao ntate ka lebitso la morena Jesu. Amen. Ke na mora ya inyatsang ya ikwahla ya. Ore ke batla o khutlela hae ke lo lokisa dintho. Amen. Tere ya rapela hodima ngwana eno mo etsetse ka mohao. Hape no fatsa dipelo tsa rona re le batswadi re ba amohele. Mme re ba fe monyetla hape. Ntate ke ba rapela boloka bana bana. Ho ba ke setjhaba sa ka osane ka lebitso la morena Jesu Kriste. Amen. Moruti Maine ke a leboha. Ha re fe Modimo sebaka etse mosebetsi. Hobane pelo e o re llang ka yona ka jeno ke pelo e hlalefileng. E lelwang ke motswadi e mong le e mong. Modimo a boloke ngwana hao. A mo sireletse le dikolong moo a leng teng. A mo fe bohlale pelong. Moruti Maine o sa mo rapelletse. Moruti Maine o sa letsitse mohala, a letsetsa lehodimo mohala. Hore Modimo o sebetse ka pelo ya ngwana hao. A tseba hore bophelo bo ya qekwa. A tseba hore bophelo ke moru. Lenaneo lena ke la hao ka ithekela lona, wa mo rekela lona. Ha na le nako a dula fatshe a le mamela. Hora ska etsa ntatae botlolonyana ya paniki. A ska etsa motswadi wa hae botlolo ya paniki. Hora ha sa bila jwalo ka hlama e kentsweng sota a nahana hore dintho Hlalefa. Tseba maemo a lehodimo. Dr. Maine ha hlalosa lehlaka. O re lehlaka lena le o kenang ka lona ka hare ho moru. Le tla o pholosa o le tsietsing. Hlalefa. O ske wa hlalefela ditadi. Di tla o kenya ka mokoting. O ska hlalefela o lelekisa ditadi. Di tla o kenya ka mokoting. Khotso. Moruti Sekete o teng. Hore o tla a re fe tshebeletso ya letsatsi lena. Ntate Moruti Sekete, sebaka ke sa hao.